Qhov tus aib lawv npaj no tawm los hais no ces tsis yog kiag txog peb leej los, tab sis vim yog tus aib ntawm no nws theeb thib tias nws zoo thiab nws pab tus neeg no tshaj plaws, los puag Kaus Lim pheej los pab tus neeg ntawm no khwv nyiaj xwb na. Es xub thawj koj tseem sau tau ib co ntawv phem rau tus aib lawv npaj ntawm no xwb. Qhov tus aib lawv npaj no tawm los hais ces nws tawm pheej los pom poob nws tus kheej xwb na. Koj ua phem rau tus aib lawv npaj no dhau lawm ces nws thiaj li tau tso cov khim no tawm los xwb na. Tus aib no muab tso ib pliag tab sis nws rov qab muab daim khim ntawd lwv lawm yom. Tab sis tom qab uas nws lwv daim khim ntawd tawm tag ces kuv tus noob cia li raws tus aib no pais ua rau tus aib lawv npaj no tsis tau zoo nyob. Kuv tus noob mus hais rau nws tias kom nws tsij pab tawm los hais kom tas hais tias tus neeg ntawd nws siab phem mus cas tib phaj maj no pes nkas xab des ntawd nws xwb. Yog nws twb hais lawm ces hais kom kawg, hais kom tawm kom tas hais tias kom neeg ntiaj teb paub tias tus neeg ntawd nws siab phem mus cas. Leej dab poj ntxoog leej li lab li no nej tsis ntseeg los kom li nej, tab sis xam ntawm kuv kuv ntseeg na. Kuv yog ib tug neeg yeej tsis ntseeg li thiab tab sis thaum kuv ntsib tas ces kuv thiaj li mam ntseeg tias nws muaj tiag. Vim kuv yog nws tus niam laus kiag thaum nws xiam tas kuv yeej ntsib tus aib no thiab tab sis kuv tsis tau phob kuv thiaj tsis tau tawm los hais xwb. Thaum kuv tus ntxhais tuag ces zoo yam nej hais tsis yeej nws, zoo yam nej tsis muaj tsis los hais nws tiam sis zoo yam kuv twb hais tias kav liam mas kuv qhov teeb meem no kav liam mas ces kuv pais pab nws tuav qab los xaus yom ces tej no laib kaum tawm lab nyiaj los laib li cas yus tsis paub thiab, cov nyiaj xov ces kuv tsis paub laib kaum tawm lab nyiaj ces nws dag yus mus tuav qab tas ces tej no yus tej nyiaj yus muab nws txais tej ntawd ces tej no ces kuv hais tias kuv hlub hlub phwj ces kuv tsis au cov nyiaj ntawd thiab tsis thov kom nws muab cov nyiaj nws txais kuv thiab tej nyiaj kuv muab khoom rau nws, muab khoom rau nws thiab yuav khoom rau nws ntawd kom nws ua rov qab cov nyiaj no rau kuv xwb, kuv tsis au ntau, kuv au 5 lab 4 lab ntawd xwb. Tiam sis cov nyiaj tuav qab txawm laib li cas laib 10 lab li cas los kuv tuaj pab nws. Tej nyiaj ntawd kuv yeej nrhiav los ntawd kuv hais tias ces tej no nws hais tias leej twg yuav muab 5 lab nws cia li sau ntawv Nplog tias phais thiab haib 2 lab haib mus no ces nws cia li sau li no ces rau kuv ces thaum thawj mas kuv yeej hlub hlub no ces nws ua tas los nws yus ib dav ua no nws siv dua ces tej no yus kuv yuav sim hais li no thiab nws yuav hais cas tus neeg ib txwm yus hlub ces tej no nws cia li sau tias phais thiab haib 2 lab haib mus no ces kuv yog koj muab tsis tau 5 lab los 4 lab no kuv thov 3 lab no ces nws hais tias nws vam muab 10 lab los tau rau kuv thiab thov kom txiav kuv tus qau thiab tus nplaig pov tseg no. Ces tij thaum ntawd los kuv cia quaj ces zoo yam kuv yeej tsis au qhov teeb meem no los hais tab sis zoo yam yeej muaj ua dab tsi los hais tias laib lub hwj chim yus ua dab tsi rau koj tus ntxhais kom rov qab laib qhua yus tib tham ntawd lawm. Mas raws li tus ntxhais thiab tus tub uas no kuv tau muab nkawd daim duab coj los tso ntawm no na yom, tus tub hluas ntawm no nws tus hluas nkauj tau xiam vim yog hais tias muaj ub pab tib hej nyob rau xyoo 2023 ntawd thaum lub 9 hlis vas thib 20 tawm ntawd na yom. Ces tus tub hluas no tus hluas nkauj thiab nkawd kuj tau mus ua si ces kuj tsis paub hais tias yog nkawd muaj teeb meem dab tsi thiab. Tus tub thauj tus ntxhais los ces cia li los ntog tsheb ua tsheb sib tsoo ces tus ntxhais cia li tau tag lub neej txoj sia. Ces no tus tub no kuj yog hlub thiab nco tus ntxhais heev no los mas lub sij hawm ntawd sawv daws kuj yog muab coj los tham, rau qhov hais tias thaum tus ntxhais xiam ces tus tub kuj tau ua ib hau qhua mus hlub thiab no na. Ces no qhov teeb meem no ces nws twb ntev lawm thiab, twb nyob rau xyoo 2023 ntawd lawm, tab sis los txog hnub no na, los txog hnub no no ces no tus tub hluas uas nws nco nco nws tus hluas nkauj es nws tau coj nws tus phooj ywg mus saib tom ntxa ntawd na. Ces nkawd ob tug txiv neej no mas raws li tus ntawd los piav, nws tus phooj ywg los piav mas nkawd ob tug txiv neej no mas nkawd kuj yog txiv neej ib yam xwb tab sis nkawd muaj tsov sib nyiam no na. Tus phooj ywg uas nrog tus tub ntawd mus saib nws tus hluas nkauj tom ntxa mas nws ya nyob hoom puag tim Kaus Lim los nrog tus hluas nraug, los nrog uas tus tub uas ntawd ua phooj ywg thiab los pab ua hauj lwm thiab ho nrog nws mus saib nws tus hluas nkauj tom ntxa thiab. Tab sis nkawd ob tug txiv neej ces nkawd ho muaj tsov sib nyiam thiab no na yom. Ces zaum no nws coj nws tus phooj ywg txiv neej no mus saib nws tus hluas nkauj tom ntxa, ces mus thaij mus quaj li ntawd tom ntxa na. Raws li qhov video kuv muab tso peb sawv daws saib ua ke ntawm no na. Qhov video no yog qhov video uas tus hluas nraug coj nws tus phooj ywg txiv neej uas nkawd sib nyiam ntawd na mus saib tus hluas nkauj no ces lub sij hawm nkawd mus ntawd los kuj yog twb yuav tsaus ntuj kiag lawm thiab. Ces nkawd kuj tau mus hlawv xyab hlawv ntawv li peb sawv daws saib no ces tus hluas nraug cia li mus quaj khooj rau lub ntxa li no, ces tus phooj ywg yog tus thaij os. Ces no mus saib li no tag los ces nkawd ob tug phooj ywg hais lus tsis sib tau taub na.